Gikundi kia ekuru ba Kiislamu kuuma Maua na riitwa Tawakal Self Help Group nikigunikite na utethio bwa kigina mung'ana jwa 100,000 kuuma kiri obisi ya mubunge wa ekuru aja Meru. Ekuru baba ni bataari batigetikire gutonyithwa kiri siasa iti na uguni kiri bo, bakiurua kurumira ngugi ciao kenda guciukiria uturone. Marion Karugi nakurikithia. Ni gikundi kia ekuru ba ndini ya Kiislamu kuuma Maua baijikene ya Tawakal Self Help Group baikenera liunga ya obisi ya mubunge wa ekuru a kauntini ya Meru Elizabeth Karambu Kailemia. Na ara bagunite gikundi kii gitongeretwe ni Amina Mohamed Aden na cheki ya mbeca cia NGAAF 100,000, na nkuruki kuba itangi ria ruu ria lita 5,000 riria riatumika kiurune kio kia maromba. Tunasema siasa hatutaki, tunataka ukweli na kitu ambacho tunajua kitatujengea community, na ambapo tutakuwa kitu kimoja. Bakiwirirua utethio buu babata kuuma kiri mubunge Mama Safi, ni baugite bakamuyika rwendone rwawe rwa kisiasa. Hata kama mama yetu hayupo, tunajua eko na sisi. Hata kama hayuko kwenye kiwanja, we know she's among us, she's here. Kama nyinyi muko, yeye yupo na sisi tupo, na tutazidi kuwa na tutaendelea. Whatever comes, tuko na yeye bega kwa bega, ambapo yeye ndio mama, na unajua kama mama yuko, hakuna kitu kinaharibika. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie maofisa zetu wote, haswa Mama Safi, Allah subhanahu wa ta'ala awajalie, haswa wale ambaye wakilishi wake wametuma hapa, Allah subhanahu wa ta'ala wapatie maisha mzuri. Batongeretwe ni murungamiri obisi ii Joeri Murerwa, ni bauritie njamii ii ya Islamu buru ucebanie na siasa inthuku, indi bawatile asiasa bara bonanitie maendeleo. Mzee anaitwa Moi alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Na kumaanisha pia siasa mzuri, maisha mzuri. Kwa vile kura mlipigia Mama Safi, ndio inafanya mpate mazuri haya. Jamii ya Islamu yote wajue sisi tunawapenda sana na tuko tayari kuwatumikia. Wakati wote mnatuhitaji, sisi tuko karibu kuhusika katika programu zenu. Watu wengine watakuja, watasema marongo, watasema mambo hayafai. Kuwa watu wenye busara kusikia na weledi wa kufanya your decision. Come 2027, hakika najua kama sisi tunawakumbuka, nyinyi hamtakuwa na budi kukumbuka. Watu hawatakuja kutuuzia uoga na mdomo. Mara ya mwisho wanatupiga chenga, wanatupiga chenga ingine, wanatupiga kona ili tuwapee kura. Wakenya tumeerevuka na tumekataa viongozi kama hao. Mama Safi amewakumbuka, kura ni zenu, mtachagua kiongozi ambaye anajali watu wa Meru. Nkuruki ni babauritie kurikana nthuki imbithi na kuboneria mikarire imiega nontu bwa ukuria mwongo. Tafadhalini, tafadhalini, watu wetu, tunapofanya kazi zingine tukumbuke our youth. Tuhakikishe kwamba misimamo yao imejengwa kwa misingi ya kanisa. A society without youth to make sound decision, it is a failed society. Ukijiendeleza, ombi langu ni kwamba mshike our youth mikono. Pia sisi kama ofisi mshirikiane nanyi ili tuweze kupeleka ili gurudumu letu mbele. Nkiripotera Weru Njuma kuuma Embe, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.